Já, góðan daginn. Þá erum við komin hérna í fyrirlestra eða skyggnu skammt, skyggnur númer 2 og eða fyrirlestur númer 2 og við viljum byrja að tala hérna hugtakið tvinnafl sem þýðing á ensku orðinu complex power. Þetta eru rauninni viðbótar hugtak eitt enn af þessum afl hugtökum. Við höfum talað raunafl, launafl, sýndarafl og svo framvegis og nú ætlum við að tala tvinnafl og við skulum sem sagt hugsa okkur að við séum með eina einfasa eða eina einfalda riðstraumsrás og við táknum spenna og straumið þeirri rás sem vísa. Hérna höfum við spennuvísin, láréttan vísi og svo höfum við straumvísin og hann er á eftir spennunni í fasa, það er fasahorn phi á milli spennu og straums og straumurinn hefur tvo þætti, annan þvert á spennuna og hinn samsíða spennunni. Og við getum táknað þessa vísa sem tvinntölur. Þær hafa lengd og fasahorn og spennan, hún er láréttur vísir með fasahorninu 0 gráður. Straumurinn er hins vegar hallast hér niður í tvinntölu planinu, sem sagt spennan er raunverulega á raun ástnum sem tvinntala og straumurinn er þarna í fjórðungi plansins eins og myndin sýnir og ef að phi er positív stærð þá er sem sagt positív stefna á phi eins og mönnum, hún er hérna niður frá láréttu ástnum og rétt sælis eða sömu stefnu og klukkan eins og ameríkanar og englendingar kalla það. Þannig að þetta er sem sagt hér á miðri gegnunni, hér er formúla aftur endurtekin sem að lýsi þessum tveimur tvinntölum og við hugsum okkur það núna, hugsum okkur spennun og straumin sem tvinntölur og höfum ekki endilega skírskotin beina þá til rafmagnsins, við erum bara hérna með tvær tvinntölur, önnur tvinntalan er vaff og hinn tvinntalan er i. Þetta eru sem sagt stærðir í tvinntöluplaninu og nú skilgreinum við sem sagt nýja tvinntölur með því að margfalda saman vaff og i stjarna. I stjarna er í rauninni samoka stærfið í, eins og við vitum með samoka þýðing á vænska úttakunni complex conjugate. Og þetta er einfaldlega skilgreining á nýrri stærð sem heitir S. Hún er skilgreind sem vaff sinnum í stjarna, þar sem að vaff er einhvern almennt tákn fyrir spennu og í er einhvern almennt tákn fyrir straum í svona rafmagnsrás. Við skilgreinum sem sagt hugtakið S og þetta er skilgreining á hugtakinu tvinnafl eða tvinntöluafl sem er sem sagt þýðing á hugtakinu complex power á ensku. Í rauninni sjáum við að vaff sinnum í stjarna, þetta er mjög svipað bara eins og margfalda saman straum og spennu. Við vitum að það fáum við út afl. En það er þarna smá frávik sem er þessi stjarna. Og það væri raunverulega hægt að skilgreina þetta bara sem vaff sinnum í og hafa enga stjörnu. En það er ákveðin ástæða fyrir því að við notum stjörnuna. Og hún tengist því í rauninni hvernig við skilgreinum stefnur. Munið að ég var að tala stefnuna á phi sem var í positíf eða strömmurinn var á eftirspennunni í fasa. Það leiðir til þess að eðlilega skilgreining á þessu nýja hugtaki, tvinntöluafli, hún inniheldur stjörnu. Og þetta kemur nú kannski í betur í ljós aðeins síðar. Nú við skulum halda hérna áfram með næstu skyggnu og sjá hvað sem sagt gerist ef við margföldum sem að vaff sinnum í stjarna. Þá er vaff enn og aftur þessi formála hér og i er enn og aftur þessi formála hér þar sem að við erum með mínus fí hérna. I veldunum jóðsinn er mínus fí og nú notum við bara Eulersjöfnu fyrir hvað i veldunum jóðsinnum fí er. I veldunum jóðsinnum fí er kósinus af phi plus jóðsinnum sinus phi. Þetta þýðir að ef ég
ef ég sem sagt reikna út S-inum í stjarna, að þá fæ ég í rauninni í vaf-sinum í sinum eiföldinu jú að því að stjarnan gera verk með þessi mínus hérna, hann hverfur hér plús. Og það þýðir það að ég fæ hérna út vaf-sinum í sinum kosinus að því sem fyrir hlutinu á öllu sjöfnu, bara margkvölda með fastanum vaf-sinum í. Og hér sem sagt vaf-sinum í, það vaf er bara lengdin á vísinum vaf og ég lengdin á vísinum í. Þetta er lengd á tvinntölum eða vísum, hvað sem við viljum hugsa um þetta sem vísa eða tvinntölur. Hvernig er í rauninni bara að hugsa um þetta sem tvinntölur eða vísa í tvinntöluplani. Þessa formúla hérna, sjáum að fyrirhlutin er raunafl og seinni hlutin er launafl. Það gerir það verkum að þessi nýja skilgreining á hugtakinu S sem var afsynum í stjarnan, hún leiði til þess að við fáum hérna nýja tvinntölu S sem er P plus J og Q. Vegna þess að P er fyrir hluti jöfnunar og Q er seinni hluti jöfnunar sem J að vendar. Nú sjáum við að hér er komin ný tvinntala við S til viðbótar við vaff og I til viðbótar þess að vísa og þessi tvinntala hún lýsir afli. Það er það sem við höfum áhuga í raforkukerfum, það er afl. Þetta er einhvers konar vísir, en samt skulum við hafa það í huga að þetta er ekki venjulegur vísir vegna þess að ofanvarpið á honum táknar ekki augnabliksgildið eins og gildir um spennu og straum. Athugum að með spennu og straum að þá hugsum okkur að vísarnir snúist um núlpunktinn og ofanvarpið á það einhvern ás er augnabliksgildi á straumnum með spennunni. Ef við hugsa að tökum töluna S og hugsum okkur að hún snúist um ásinn, þá er ekkert ofanvarpa henni, það er ekki augnablisaflið. Við munum að augnablisaflið er með tvöfaldri tíðni, þannig að við getum ekki hugsa okkur að tala um S í vísi sem snúist 50 sinnum á sekundu einhverjus núlpunktin. Nú erum við þess að koma með nýja möguleika á því að útvika til dæmis ómslagmálið fyrir riðstraumsstærðir. Við erum með tvinntöluna vaf sem er spenna og við erum með tvinntöluna i sem er straumur. Og ómslagmál fyrir einhvert einfalt samvinna með impedans seta. Það lítur jú svona út að i er sama sem vaf delt með seta eða vaf sinnum upsilon, þar sem upsilon er leiðni eða admittans og seta er samvinna með eða impedans, uppsvölinni þá veist svona samleiðni eða admittans. Hvað gerist nú ef við stingum þessari hérna jöfnu inn í það skilgreiningu sem við vorum að gera á þann S er sama sem vaxinum í stjarna? Þá fáum við að S, þá fáum við ýmsa útastur eftir hvað við notum. Notum við seta eða notum við uppsvölinni til dæmis. Seta er impedans, uppsvölinni er admittans. Ef við notum seta, þá fáum við þessar tvær jöfnir hérna til vinstri. Ef við hugsum þetta út frá samvinna með impedans, þá fáum við þess að tvær jöfnir til vinstri. Ef við notum hins vegar leiðni eða samleiðni eða admittans, þá fáum við þess að jöfnir til hægri. Þetta bara fæst með því að sameina þess að tvær jöfnir hérna uppi. Þá er komið hérna sem sagt ný skilgreining á tvinntöluafli. Og hvernig er hún? Jú, hún er út frá spennu eða straumi og samvinnámi eða samleiðni. Til dæmis tökum þessa hérna jöfnu neðst til vinstri í græna rammanum. Ef við skrifum zeta sem r plus jx, þá verður þessi formúla hér neðst til vinstri á glærunni. Hún er lýsing á sem sagt, hún er lýsing á því hvað tvinntölu aflið er miðað við r, x og straum. Og við vitum jú að seta saman sem p plus j og q, þannig að raunaflið, raunhlutin af tvinntöluaflinu, er þá r sinnum í öðru, en launaflið, og það er nýjung, við höfum þekkjum formúluna r sinnum í öðru bara úr jafnstraumsrásum, en launaflið, nú erum við búin að útvika hérna gamla formúlur fyrir riðstraumsafl og riðstraumsrásum, og nýja formúluna sem við fáum hérna fyrir launaflið, er að launablið Q er sama sem
x sinnum y í öðru. Þetta er hliðstæð formúla og að segja afl eða raunafl er sama sem r sinnum y í öðru. Nú við skulum halda áfram. Eins og ég sagði að þá eru sem sagt vísar eða vektorar. Þeir eru svona tölur eða örvar í tvinntöluplaninu og við getum tekið hérna ofanvarp að spennuvísi eða straumvísi á til dæmis raunásinn og þá er þetta ofanvarp, það er augnablikksgildið á spennunni, sem sagt það er sínusstærð, það er tímafall sem að sveiflast eins og sínusfall þegar að þessi vísi eru að snúast með 50 snúningar hafa á sekundu í sínu tvinntöluplani. Og þetta sem gildir bæði straum og spennu, en við sáum eins og ég sagði á það, þetta gildir ekki tvinntöluaflið. Við skiptum yfir glæri fjögur. Tvinntöluaflið er sem sagt ekki, er ekki ofanvarpan einu vísi. Það er munurinn. Það er hins vegar hluti af stærðfræðilegu kerfi sem innifellir tvinntölur sem að lýsir afli í riðstraumsrás, bæði raunafli og launafli og er mjög hentugt til þess að greina svona riðstraumsrás og þess vegna sem sagt notum við það. Já. Como você.